Arig na naka-jackpot ti 24 ti tawen na lalaki kalpasan nga inyawat keng kwa na tinagpamarang investor ti 100,000 pesos. Ti saan nang ammo, ti bilbilangin a kwarta ket marked money ken caught in the act ti suna babaen ti entrapment operation nga insayangkat ti National Bureau of Investigation Lawag District Office ken nakikoordinar da ti Security and Exchange Commission Lawag Extension Office. Kapo ti maatap a panagoperar na ti illegal investment scheme. Registeran na ka dati ko violation of Republic Act 8799, otherwise known as the Securities and Regulation Code. Insigida pa yan arestar ti 24 metlaing titawen na akadwa na babae iti mismong opisina pag-operaranda iti Barangay 25 iti Siyudad Tilawag. Di umano, pag nag-invest ka ng 100,000 pesos as minimum investment, kikita po ito ng 6% per month. Subalit, makukuha mo lang yung return or interest after a year. Dahil po dito, na-confirm po natin yung illegal activity, nagplano na po tayo ng entrapment operation. Gaputi alistong aksyon ti NBI ken SEC, posible adwalaeng dagiti nagbalin a biktima dagiti sospek. Basar met ti NBI, apaman na nagpamarangda kas investors, inlawlawag ti sospek a lalaki no kasanung alistong ag interes ti kwartada babaen ti panag-invest da. Pagkarating po nila sa lugar, yun nga po, in-explain po ng may-ari na si ang mga alituntunin doon sa investment. At dito nga pinaliwanag niya ulit kung paano kikita ang iyong investment. At gaya po nung nauna, inulit po niya, nakikita po ng 6% interest kada buwan, maliban pa sa equity doon sa kumpanya at dividend na idideklara ng kumpanya pag kumita ito. Nakumpirmaran met ti SEC nga awan ti business permit ti Aura Financing Corporation ken saan na nakarehistro daytoy kas may sa korporasyon ken awan ti lisensyada nga agawat ti investment. Sumango diti duwa nga individual ti reklamo panaglabsing ti Securities and Regulation Code. Pinadasmi nga lain ti pagtaktak dirandang nagkedkedda ang ipaay ti anyaman na komento. Idaw dawat ti NBI ken SEC kaditi umili iti naigyat apan nakikooperar da tapno iti kastakit maliklikan iti kapada nga insidente. No adda iti suspetsaen da nga illegal nga aktibidad, insigida nga i-report daytoy kadakwada. Kasi po, kung wala ang pakikipagtulungan yung publiko sa amin, sa SEC, napakahirap din po ng aming trabaho. Kunamit ti SEC, ano interesado nga ag-invest? Nasken nga amwen ang nasaya at ti background ti kumpanya a pangipaayan ti kwarta. Saan nga insigida apan lukoy nung maikari ti na nga nga interes. Una, check nyo muna kung anong klase siyang business organization. No? Siya ba i-registered sa DTI? Siya ba i-registered sa SEC? O kaya meron siyang cooperative, ganon. Tignan nyo muna ang kanyang primary license. And then, susunod dyan, syempre, tignan nyo rin kung siya ay rehistrado din sa ating LGU. Kung meron po siyang business permit. Hindi po lahat ng businesses po required po ng secondary license. Ang required lang po ng may secondary license, yung mga pag-offer ng investment sa publiko po. Tapos yung mga, lalong-lalo na din po yung mga nag-o-offer po ng finance and lending na korporasyon po. Mark Magdinila, Balitang Solid North.